Agiah apo, Bai? Agiah apo? Latihan apo sakali, yo, Pak? Latihan sambil maulah apo? Itam ikua merah. Ayo, nama yang lah sudah buku, tolong latihan, tandonyo sudah mandaftar. Mantap, Mama. Itu pulang bengkok tu. Ndak mudik, nak. Nah, kami manuruti ukuran layang-layang. Kami manuruti ukuran layang-layang. Ko kami, kanamo panitia, buka jo supporter. Dan satu kito keseluruhan babarato. Apo, apo, tolong, apo, Mar, mai yang ka karak tu, apo, Nah. Nah, nah, nah. Kalau kami terus terang, kami mengikuti ukuran layang. Karena kami tanaman panitia, kito main sportif. Nah, dia sampai lo jadi kedua ni mereka. Ya. Ya, lah sudah, lah sudah, lah sudah, ya. Jadi, kurang ka kami bawa ka tampek lokasi, karano lah tu ka kami ukur baliak. Ya. Nah, masuak. Bisuak kami minta kapado layang-layang yang tidak dapek masuak, tu tidak masuak ukuran. Bisuak tolong bawa layang-layang yang pas dari ukuran. Nah, 3 hari lah, Bang. Dah rendah je. Angin dah pakok ni, eh. Hah? Angin dah pakok, eh, untuknyo. Iyo. Ko lah ciek ko mangalo, eh. Untuak mancaliak angin. Tapi kengken tibo ndak? Lawak jo, biar lawak nyo lah, biar lah. Acik jo. Nah. Satu, dua, tiga dah lah. Asia. Di pampian namonyo. Sakarang tu lamo kenek nantuaknyo. Nah. Agak sini kali lagi bilo lamo kan. Kagek lo pian sudah. Cuma tangah sawah sudah kan. Kalau unga tapi palak dia tu, buek tu. Ah, kalau saya di bawah kan, sambil tu, tasangkut tu. Tu pawang tu mah. Siri. Tamu bana ko. Angin ado hotel, ciek. Angin. Oh, berarti ado hotel. Nah, masuk angin nak ado. Hotel nak barangin tu. Angin ganda. Awak takuik lecek je nak indak. Awak kecek takuik lecek, barang ni. Angin abih, woi. Lah, anu tunggunyo. Beko lalang naiak kan, tibo dah batek di bawah tu. Biasonyo ni. Tutuh! Alah kan? Ha kan? Ah, lalang lah ka bawah lah, ni indak. Uhuy. Salah. Angin ado doh, ha. Eh? Ndak ado angin tadi dah, dah. Gambar kan kambing dah. Ni nak ado angin, ha. Ni nak ado angin dah. Tu ka bawah tu, alah, maleko lah, andeh kagek lah. Lah batajun, lah batajun. Ah, tu tadi tu, ah. Oh, cubo ambiak, ambiak lah. Angin ado dah. Ah. Alang ulam, bek ka bawah, eh. Eh? Eh, lah, lagi. Nah, satu. Alah. Ka bawah lah ambiak nah. Kalau ditaka taruih. Baa ka bawah tu. Ka bawah banyak aia. Bang, lari.